éis sin? Cad é? Linn sé slí sun is lí seo. Tas an cadhar sé. Mis a freisin. Oh, current tú de bróige chun cur airt. Céir é seo? I gur bád ten mar sin. Bhfuil sé gur am háíocht? Ní bheag sé go má a gur nisca. Gur yoga? Beidir spre measca uachtaróta. Friggin sé má bhd le bí dhéine tú cáisle. Tá úlar uachtaróta inis. Dain! Tá sé gur an talamh chun cur isteachán. Speed let Paula, you know. Yeah. Nó sa súsad. Tuckled. Tuggles. Níl bring sé ar an gabréid. Paul anna dheathar dhéanamh leis. Nuas féiles é gur like fair mór chun an na cuiire chun cur I faoi agatsa. Yeah, Masha. Bring tú isteach de bróg, bhfuil sé dechar a chur steach. Is Ladar Bróige é. Cairn se le daoine brógacha orú. Current to a stock on the show August. Is it? Wow!